Ya, setu diwar-benn Sant-Erwan. Sant-Erwan pa e vuhez, bon, ben, evel-just, e anvet evit bezañ alvokad ha traoù e-giz-se, evit difenn ar re paour, nemet pa oa war e studi evit bezañ alvokad, hennezh 'noa graet ar bep seurt troioù ivez. Ha hervez e noa gloazet fall, pe memes lazhet 'ouezer ket, e noa gloazet fall un den. Hag Se n'eo ket bet lâret kalz nemet ma lay du-se 'ba 'r baradoz ez eus bet dalc'het kont eus traoù evel-se. Ha pa oa marv e oa aet da stu- en doa dija brud ur sant kwa, pa oa marv peogwir eo bet kanonizet buan-tre war-lerc'h aet oa da stu da war-zu ar baradoz. Ne oa ket chomet da dortal, bet oa tri hent. Un hent frank ha ledan en an ifern kwa evel-just, un hent all un tammig diaesoc'h hini ar purkator, n'ouzon ket eus hag-eñ ar purkator c'hoazh da vare Sant Erwan, fin Tampir. Hag un all e oa strizh war un espes riboul aze, met Sant Erwan a ouie se dre ar riboul-se ivez betek ar baradoz. Setu e oa aet betek ar baradoz. Ha dirak ar baradoz e lop war an nor Ha lâr Sant Pêr, digor din 'ta. Sant Pêr o tigoriñ an nor. Hag e c'houl, piv out-te? Me, Sant Erwan, Erwan deus Landreger. Ur gotos ma welin war ma c'haier, lâr Sant Pêr. Hag Sant Pêr a zalc'h er nor d'un tu hag deus un tu all sell ar c'haier. Ouh, Erwan Eloi deus Landreger. Met ya, evel-just 'peus graet ur bern traoù goude-se, met istorioù labourerien an unnekvet eurvezh, se zo mat evit an Aviel, met en gwirionez amañ e karher soñj ivez deus ar pezh zo bet a-raok. Ha 'm eus aon 'peus bet en em gannet meur a wech pa oac'h studier hag e poa gwallc'hloazet un bennak. Setu 'mañ ket amañ ho plas. Ret eo deoc'h mont d'ar purkator. Ha Sant-Pêr o vroudañ an nor. Me, Erwan, a oa fin war en doa lakaet e voutez, ur voutez koad oa evel-just, war gwask an nor. Setu e oa Sant-Pêr o vroudañ an nor hag Erwan a oa gant e voutez gwask an nor hag a vire diouzh an nor a veze diouzhtu. Hag Erwan, goude ret Sant-Pêr, me 'm eus graet muioc'h a studioù war ar gwir evit ma 'peus graet te. Ha bremañ, evit lakaat ac'hanon da zilojañ deus amañ, e vo ret deoc'h kaout un hucher. N'eo ket tout, n'eus ket moaien da skarzhañ un den memes deus ar baradoz neuze, ret eo kaout un hucher ha kaout un espled, ul lizher hucher evit lakaat ac'hanon e-maez. Pa vo kavet un hucher, bon, gant ul lizher, Neuze e tennin ma boutez eus aze. Ha Sant-Pêr en em laka da c'hoarzhin. Ma paourkaezh Sant Erwan, ma oarfes nag a dud zo 'barzh ar baradoz-mañ-se, milionoù ha milionoù a dud 'baoe m'emañ ar baradoz, hag e vo kavet hucherien neuze, kement hag ul lejion sur a deuio an hucherien hag e lâr D'an aeled a oa, pe an arc'haeled, n'oaran ket a biv, cherubined pe... Ket da zegas din un hucher amañ buan hag ma vo geret an nor deus fri hemañ. Setu aet an ael pe an aeled da glask un hucher. O klask un hucher war ar baradoz. Hag e teue an aeled neuze, an eil war-lerc'h egile. Kaer 'neus bet an aeled klask, kaer 'neus bet klask, n'eus ket bet kavet un hucher hepken war baradoz. Setu aes an Erwan Barzh. Ha se zo da ma soñj doare spered an dud amañ, an dud a lezenn.